Mae hi'n 1798 yng ngogledd orllewin Cymru, ac mae llain o gorstir ger Môr Iwerydd wedi cael ei brynu gan yr entrepreneur o Lundain, William Maddox. Mae Maddox yn codi gwrth glawdd i hawlio'r gors yn ôl o'r môr ac yn dechrau gwireddu ei weledigaeth. Adeiladu ffordd dyrpeg newydd i ddilyn drwy Borthdyn Llaen. Mae'n sefydlu tref newydd i weithredu fel arhosfan i'r goets fawr a chanolbwynt rhanbarthol ar gyfer cludo nwyddau. Peidiodd traffig Iwerddon pan ddatblygwyd ffordd Telford i Gaergybi, ond ganwyd y dref o'r oedd wedi'i bwriadu, Tre Madog. Cyflogyd y boblogaeth yn bennaf yn y Felin Mlaen a Thafarn y Goets. Roedd cynlluniau gan Maddox ers sbel i adeiladu eglwys ar frigiad creigiog ger y dref. Roedd y Methodistiaid Calfinaidd wedi bod yn cynnal ysgol Sul mewn tŷ yn y dref ers 1815. Ac yn 1818, cyflwynwyd deiseb ganddynt yn gofyn am gapel. Rhoddodd Maddox lain o dir iddyn nhw ar brydles 99 mlynedd i adeiladu tŷ cwrdd. Mawr rhyfeddod i'r eglwys sefydledig, bydd Maddox yn annog y prosiect yn ogystal â'i ganiatáu. Ysgrifennodd yn ddiweddarach, dylai pawb gael chwarae teg ymhyd addysg a chrefydd. Beirniadodd Esgob Bangor y penderfyniad, ond amddiffynnodd Maddox ei hun drwy ddefnyddio dameg feiblaidd yr adeiladwyr doeth a ffôl. Eglurodd y byddai'r eglwys wedi adeiladu ar y graig, ond y byddai'r capel wedi ei adeiladu ar y tywod, ac oedd yn ddaearegol wir yn yr achos hwn. Adeiladwaith syml oedd i'r capeli cynnar, ac o'r tu allan edrychant yn fwy fel adeiladau domestig na addoldau, ond byddai capel Tre Madog yn wahanol. Roedd graddfa a chynllun yr adeilad yn drofbwynt yn hanes adeiladu capeli yng Nghymru. Y capel oedd un o'r adeiladau mwyaf yn y dref ac un o'r cyntaf i gael ei gwblhau. Cwblhawyd eglwys Anglicanaidd y Santes Fair 19 mis yn ddiweddarach. Roedd agoriad y capel ym mis Chwefror 1810 yn ddigwyddiad mawreddog, gyda hoelion wyth y cyfnod yn bresennol. Un o'r rhai ddath i'r agoriad oedd Cyfaill Maddox, y bardd Cymreig Twm o'r Nant, sy'n enwog am ei antirliwtiau yn hyrwyddo gwerthoedd moesol a chryfeddol Methodistiaeth, a hefyd am ei wisgodd anghyffredin. Dyma oedd ei ymddangosiad cyhoeddus olaf cyn iddo farw. Ymhlith y bobl eraill oedd yn bresennol, roedd Robert Jones, cyhoeddwr y llyfr emynau cyntaf Cymraeg i'r Methodistiaid Calfinaidd, a John Elias, pregethwr poblogaidd yng Nghymru. Traddodwyd y bregeth agoriadol gan Thomas Charles o'r Bala, un o bregethwyr amlwg y cyfnod. Mwyn ein harglwydd Iesu Grist, sog tan nefedd. Cofrestrwyd y capel dan yr enw Peniel ar y 14 o Fawrth 1810. Daeth yr adeilad yn ganolbwynt i'r gymuned, gyda gweithgareddau'n cael eu cynnal bron bob diwrnod o'r wythnos. Mae'n aneglur sut olwg oedd i'r ffasad gwreiddiol. Cost y capel oedd 858 pint. Y gwarwyd trean honno ar bren a bron gymaint ar seri coed ac ar seri maen. Adawodd Maddox 50 pint tuag at y gwaith adeiladu, ond dim ond 10 aroddwyd ganddo. Mae'r colofnau presennol yn dyddio o 1849 ac fe'i codwyd gan John a Gershon Thomas o Borthmadog. Efallai bod ôl cysylltiadau Maddox yn Llundain ar y dyluniad hwn, gan ei fod yn efelychiad amlwg o batrwm o ddeml Roegaf a geir ar flaen eglwys St Paul Inigo Jones yn Covent Garden. Gellir gwneud cysylltiad pellach yn sgil y ffaith iddo roi enw Covent Garden ar ei theatr yn Tre Madog. Roedd y ffasad urddasol yn drawiadol ac yn defnyddio'r arddull glasurol mewn modd digynsail yng Nghymru. Aeth dyluniad Peniel ymlaen i chwarae rhan anfodol wrth boblogeiddio'r defnydd o ffasadau talcenog a chynllun tebyg i auditoriwm y tu mewn. Roedd hefyd yn hybu pensarniaeth glasurol fel arddull, a ffafryd gan adeiladwyr yr anghydffurfwyr, gan ymbellhau oddi wrth bensarniaeth gothig eglwys sefydledig. Mae 2 rys llechi lled llawn yn arwain at gyntedd anfarth Tosganaidd, gyda 2 golofn, ac mae'r pediment triongl yn cynnal ffenestr olwyn a sbandreli penelog. Yn rhan gefn y cyntedd, mae 2 fynedfa, pob ochr i ffenestr godi ganolog, gyda thair ffenestr arall uwchben. Defnyddwyd blociau carreg mawr o wahanol feintiau ar gyfer yr ystluslyniau, sydd fel ei gilydd yn cynnwys 2 ffenestr godi arall a 12 chwarel.
Elfen arall ddiddorol o ddirgelwch y ffasad yw bwriad Maddox i adeiladu teml glasurol i neifion yn edrych allan dros y môr. Comisiynodd ddyluniad gan y pensaer nodedig Sir William Gell, oedd wedi darlunio temlau glasurol ar ei deithiau o amgylch môr y canoldir. Bu farw Maddox cyn i'r gwaith gychwyn ar yr adeilad, ac mae dyluniad y deml bellach wedi golli. Ond mae llythyr o cyfnod yn awgrymu bod y dyluniad wedi ddefnyddio ymhenial yn lle. Gyda threigl y blynyddodd, gwnaed gweilliannau i Beniel. Yn 1840, ychwanegwyd oriel ar y pen i ddarparu lle ar gyfer y gynulleidfa gynyddol. Yn 1865, gosodwyd corau caeedig panelog wedi rhannu'n 3 prif floc yn lle'r minciau gwreiddiol. Yn 1880, adeiladwyd oriel newydd ar hyd tair ochr tu mewn, wedi chynnal gan 7 colofn ac ymyl rhychiog, gyda blaen o baneli pinwydd wedi moldio. Roedd cloc a ddewnsodwyd gyferbyn ar pwlpid yn helpu'r gweinidog i amseru bregethau. Gosodwyd seddau newydd eto. Roedd gwelliannau 1898 yn cynnwys y seddfawr bresennol, cadair y diaconiaid a phwlpid gan cwmni Owen Morris Roberts a'i feibion Porthmadog. Mae rhan ganol y seddfawdd sydd yn mwthio allan yn cynnwys darllenfa ac mae mainc grom gyda chlystogau ar y naill ochr a'r llall iddi. Bob ochr i fwar pwlpid mae drws. Ymwreiddiol, roedd yr un i'r de yn arwain i dŷ'r capel, iddo gael ei gau yn ddiweddarach, a'r un i'r gogledd yn cysylltu ar ysgoldy tu ôl. Roedd addysg yn elfen bwysig o anghydffurfiaeth, gyda nod o ddysgu pawb i fedru darllen ei Beibl eu hunan, felly codwyd ysgoldy un llawr yn hwyr yn y 4edd ganrif ar 15. Mae'r nenfwd presennol yn dyddio o 1918. Mae wedi ffurfio a ffaneli mawr a senau wedi moldio a rhosyn arddynedig yn y canol, sy'n efelychu ffenestr olwyn y pediment. Ymwreiddiol, bydd y gynulleidfa'n yn gynnull yng ngolau canwyll. Gosodwyd lampau nwy yn 1857 a dim ond yn 1953 yr rhoddwyd trydan yn yr adeilad. Ni alla'r gynulleidfa gynnal y capel bellach, wrth i'r niferoedd leihau, ac yn y flwyddyn 2002 fe drosglwyddwyd i ymddiriedolaeth addodau Cymru. Heddiw, mae Capel Penial yn un o 5 capel yn unig yng Nghymru sy'n adeilad rhestredig gradd 1. Mae ei ffasad ysblenydd yn symbol o frwdfrydedd ac uchelgais anghydffurfiaeth.